Patu marunguih-runguih jo. Dari ma awak manahan? Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allahumma innaka antal azizul kabir wa nahnu ibaduka zalilun dhaif. Umurana kama sakharta Fir'auna li Musa. Wa lain lana kullun manas ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Zal Jalal wal Ikram. Baik, yang berhormati kapado bapak-bapak, jamaah, amak-amak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang berhormati. Pertamo, tak lupo kito taruih basyukur ka Allah. Karano nikmat dan rahmat Allah lah mangko dapek kito bakumpua takah ko. Kalau ndak dek nikmat Allah, pasti ndak ka tibo gai awak di siko doh. Mako dari itu, dek nikmat Allah barikan tadi, Allah banyaknyo beri nikmat ka kito. Kok awak cubo maetong nikmat Allah, ndak ka etong dek awak doh. Cubolah lah bara liter aia awak minum dari ketek sampai kini. Itu nikmat aia sajo baru. Baa tu ndak bisa kito maetong. Alah janji Allah dalam Al-Quran. Caliaklah di surek An-Nahl ayat 18. Surek An-Nahl ayat 18. Kato Allah di situ, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Jika kalian menghitung nikmat-Ku, kalian tidak akan dapat menghitungnya. Jadi, manga awak disuruah Allah nyo bersyukur. Alhamdulillah. Kemudian salawat besertakan salam, ndak lupo kito hadiahkan kapado Nabi besar kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ko adalah wasilah kito kapado Allah. Wasilah atau batu loncatan kapado Allah. Sebab sampailah kito kapado Allah. Jikalau kito tidak sampai kapado Allah, sampailah awak kapado urang nan alah sampai kapado Allah. Mako, urang yang lah sampai ka Allah itulah yang akan mambuek awak sampai kapado Allah. Sia tu urang yang lah dijamin sampai kapado Allah? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mako dari itu, jan bosan-bosan salawaik ka Nabi. Yo? Yo. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Agak beda ngaji ni ya, subuah ya. Karano sudah tarawih tu, ambo caliak dalam pandangan ambo, anu ambo, banyak nan indak daripado nan iyo. Tu mangkonyo ado babarapo urang amak-amak yang nyabuik, "Pai jolah ka surau kok subuah gai, mangaji kami baduo batigo." Ambo kok lai amuah urang auih kaji amuah magiah. Ya, mako dari itu, dek ilmu ko lah paralunyo iduik di dunia. Ilmu. Dek di ilmu ko kito diangkat derajat kito di hadapan, di dunia, samo di hadapan Allah bisuak. Yalah, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, sapanjang bayang-bayang, sapanjang tubuah, sapanjang apo ilmu yang kalua di subuah kini ko, itulah yang dapek kito baok. Untuang tapakai, duit tatompang mati. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, mancaliak nan lahia dengan nan lahia, mancaliak nan batin samo nan batin. Mancaliak nan lahia jo nan lahia, mancaliak nan batin jo nan batin. Baa takah itu? Iyo, kito caliak nan zahia samo nan batin, ndak bisa. Kito caliak nan batin jo nan lahia, ndak bisa. Mako itu, caliaklah nan aluih jo nan aluih. Caliaklah nan kasa jo nan kasa. Artinyo baa? Iduik kito di dunia ko, kito ado nan kasa, ado nan aluih. Aratinyo, ado kito syariaik, ado kito hakikaik. A tu nan syariaik, atau tubuah nan kasa, wa. A tu nan hakikaik, atau tubuah nan aluih. Ado tubuah nan kasa, ado tubuah nan aluih. Baru banamo insan, manusia yang sampurno, baru manusia namonyo. Jadi, seluruh kehidupan kito ko ado nan zahir, ado nan batin. Tu seluruh kehidupan kito. Zahirnyo sumbayang apo? Kito lakukan syariatnyo. Rukun 13-nyo kito lakukan. Itu syariatnyo. Hakikatnyo apo? Ingek kapado Allah. Itu hakikatnyo. Syariatnyo ba? Al-Quran syariatnyo. Hakikatnyo, caliak Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu batinnyo Al-Quran. Yang Al-Quran nan bajalan, itulah Nabi awak, Nabi Muhammad. Seluruh perbuatannyo tu teladan bagi kito. Tu iduik kito ko. Jadi kini ko kito puaso. Bapuaso iko kito pun pakai syariat, tarikat, hakikat. Apo puaso syariat? Atau puaso orang awam? Atu, partamo, kito manahan. Dari ma awak manahan? Dari ma kito manahannyo? Apo tu marunguih-runguih jo? Dari ma awak manahan? Langsuang ka ati jo mai ko yo. Dalam puaso orang awam, puaso orang syariat, dari ma kito manahan? Yaitu lah tibo waktu imsak. Apo itu puaso menurut orang awam? Yaitu manahan auih jo lapa. Tu, dari ma mulai manahan? Awal kito ka manahan, manga awak dulu? Kito makan awak di waktu sahur. Dalam panganan awak beko babuko awak makan dulu ya. Dalam babuko makan juo. Itu dalam puaso orang awam. Baa puaso orang awam tu, Pak? Manahan auih jo lapa. Batua tu, batua. Tapi di baliak itu, kito ado puaso hakikaik awak. Ko yang isi bana. Atau hakikaik, kito dari ma mulainyo? A nan ditahan, yaitu manahan seluruh anggoto tubuah awak. Mato, talingo, iduang, muluik, tangan, ati, paruik, parak, kaki, tubuah lahia, tubuah nan batin, ditahan. Ditahan dari apo? Dari bamaksiat kapado Allah. Ditahan hati supayo jan putuih kapado Allah. Kok indak pakai, kok indak urang bamaksiat kapado Allah, anggoto tubuahnyo, putuih atinyo kapado Allah, bata puasonyo. Puaso apo nan bata? Puaso hakikat. Ya. Lai jaleh dek mak tu. Awak aniayo jo urang jo tangan awak. Awak gunjiang jo urang jo lidah awak. Awak caliak jo nan indak-indak. Bata puaso awak. Puaso hakikat awak bata. Lai jaleh tu ma nan puaso syariat, nah ma nan puaso hakikat. Jadi, tu yang isinyo bana, syariat batua, batua. Hakikat batua, batua. Jadi, pakai syariat dan hakikat, dak bisa ditingga nan duo ko, Pak. Oh, basyariat sajo ndak bahakikaik, ndak amuah doh. Oh, hakikaik jo dipakai, ndak basyariat, indak amuah doh, Mak. Pakai kaduonyo, harus kaduonyo. Tu mangkonyo Nabi kito mangatokan, banyak urang nan bapuaso, Pak, tapi nan dapek dinyo bisuak di akhirat auih jo lapa. Itu jo nan tibonyo. Auih jo lapa tu nan nyo dapeknyo. Yang isi pahalonyo, yang Allah ndak nyo dapek di dalam puasonyo doh. Ya toh? Oh, tasabuik ba tu. Jan basabuik. Tapi awak bapuaso. Bapuaso ko baa? Manahan. Atu awak nanyo. Puaso awak. Dalam puaso urang awam, manahan makan daripado mulai imsak sampai beko buko, ditahan, auih jo lapa ditahan. Iyo tu puaso urang awam. Kok iyo kito ka naiak ciek lai, puaso hakikaik, tahan saluruah anggoto tubuah awak, dari ujuang rambuik sampai kaki, ha? Ha, hati jan sampai putuih kapado Allah pandangan awak. Itu puaso hakikaik. Tu nan aluihnyo tu. Apo, Pak? Itu nan, pi kok syariat ko nampak jo urangnyo. Kadang ndak puaso nyo, nampak-nampak lo awak puaso, bakariang-kariang lo bibia. Syariat ko yang nampak di urang. Pi yang aluih tu lah yang ndak nampak di urang. Sia nan tahunyo? Awak jo Tuhan wak. Tu mangkonyo, mamandang nan kasa jo nan kasa, mamandang nan aluih jo nan aluih. Araftu Rabbi bi Rabbi, bi Rabbi. Mengenal Tuhan jo Tuhan. Lah jaleh. Alah. Alah itu tu. Jadi, takah tu apo baso tu mangkonyo dikaton dalam Al-Quran, Surah Al-Baqarah ayat 183, "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumusiyam, kama kutiba alal lazina min qablikum, la'allakum tattaqun." Jadi, nan puaso tadi tu, tu ado nan lahianyo, ado nan batinnyo, ado nan syariatnyo, ado yang hakikaiknyo. Kok kito batuhan, banabi, pakailah syariat, pakai hakikaik. Seluruh kehidupan kito, dunia akhirat ko, ado nan lahia, ado nan batin. Ayo, jaleh. Alah. Jadi, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sapanjang yang disampaikan tadi, untuang ado manfaatnyo untuak kito basamo. Atau untuang ado motivasi untuak mancari guru di awak. Untuang kaji nan awak danga, tapakai iduik, tatompang mati. Urang puaso awam, makannyo, minumnyo di siangnyo, dari mulai manahan sampai bukonyo makan minum, bata puasonyo. Puaso urang awam atau syariat. Urang puaso hakikat, apabilo nyo maniayo urang dengan anggoto tubuahnyo, putuih pandangnyo kapado Allah, ilang pandangnyo kapado Allah, ndak ingek Allah doh, bata puaso hakikatnyo. Nah, jadi untuang-untuang seluruh amal ibadah kito ditarimo oleh Allah dan ilmu awak ditambah oleh Allah taruih dan sampai jo kito manuju Allah Subhanahu wa Taala. Pamantaplah iman kapado Allah. Iman kito kapado Allah andaknyo hakul yakin. Apo? Hakul yakin. Itu iman picayo ka Allah nan lah sangaik tinggi. Yo, mako dari itu, batasilah hati kito, la taharaka syai' illa biiznillah. Ndak ka bagarak sasuatu doh, kok indak izin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yo, Mak, bialah sajo tagenek tu, tong-tong tapacik, tabawa pulang, tapakai iduik, tatompang mati. Lai jaleh tu? Lah jaleh dari partamo tadi. Iduik di dunia ko basyariat, bahakikaik. Sebab syariat nan nampak mancaliak nan lahia jo lahia bisa, mancaliak nan batin bisanyo jo batin. Kok iyo kito mancari Allah, araftu Rabbi bi Rabbi, mengenal Allah dengan Allah. Jadi, intinyo, kok yo puaso tadi, yo lakukanlah puaso syariat, Sah puaso kito, puaso hakikat, sah puaso kito, sebab yang duo tadi ndak ka bisa dipisahan doh. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, untuang-untuang ilmu kito ditambah oleh Allah, dan paham kito dinaiakkan oleh Allah, dan salamaik juo kito pulang kepada Allah di akhirat besok. Amin. Mungkin sapanjang yang ambo sampaikan tadi, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak ndak batulang. Ha? Beko lupo lo nan sangenek tu. Ambo takadang mangaji yang banyak-banyak, beko tibo di lua pintu, abih sadolah. Lah, saketek tu lo, bisuak ko subuah lo kamari liak. Ya. Ambo subuah tu ndak ado pai ceramah tu lo. Ya. Ha, jadi kok ka siko ambo subuah kan lamuah baduo batigo urang mandanga ambo. Alah tu. Yang pantiang nak ngecek surang jo ambo siko. Nah. Ha, jadi senek tu lo. Iduik di dunia, kito pakai syariat, pakai hakikat. Mancaliak nan lahia jo nan lahia, mancaliak nan batin jo nan batin. Sebab Allah zat yang tersembunyi, zat yang aluih, yo kito cari lo lah Allah tu jo nan aluih. Yo. Ha, mako itu puasolah kito dalam syariat, puasolah kito dalam hakikat. Untuang puaso kito diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, jadi untuang-untuang tapakai duit tatompang mati, badoa taruih kepada Allah, badoa taruih kepada Allah. Jangan tinggalkan syariat. Dengan syariat kito masuak naiak kito beko ka hakikat. Dengan hakikat kito diantarkan Allah manuju makrifat kepada-Nyo. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo minta maaf, lidah kiak indak batulang. Sebab ambo nan indak cadiak pandai, alim bukan ulama, tidak pangalaman bintang-bintangan, tahu sakadar jo manyimak, dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayah," sampailah kebaikan itu walaupun satu ayat, sampaikanlah ilmu itu walaupun saketek, sebab ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Dek karano ilmu Allah, mangko tahu aku. Kok ilmu pulang ka Allah, abih sadolah ilmu. Mako dari tu, tahunyo ambo baa supayo kito sadolah ko tahu lo andaknyo. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.